E na o le whātau sanga o si tēne titi mai Gaza, wali patia wa umalo na ola i se whale mai le o ngā tatonu o Gaza, mā fō mai o no ni turanga wā whiai, mā fō mai le fia ai ma le ai o ni tau mawha, pe o ni patia se tase o nanga tau le soifua maranoina. Ta ua e le CNN ai titi mai pe to o fitu surono ta mai ti Gaza wa maririu, i le fia ai e taru mai lava o ke toparua a whenua tolu, na mā fō ai vevesi rea i tua le rangi. Foi wha maumaunga ma le WHO po le ofisa le soifua maranoina le rangi, o le tele ni wha le tonu te tupu taruna tau fia Israelu, le toe wha o ato tau mawha mauta i tu tonu o Gaza. O si tēnei titila o Razan Abu Sahir, le ana umara nola, whai mai sa malosi ma soifua maranoina, au le tupu le taua le wau Israelu ma Gaza, o ta ue le ripote se fururua aso o iai Razan i le wharamai, pei ta iwa whaero mai wāwha ina lamano nola, ona o le whaafitauri e pe ona ta ua. O le wata whaafo i ane le tangata mai Ecuador, ua lawi roa i sori ngā tū la whono e au fiai, le whao ngai no whana au whaasahina. Whai mai le CNN, tasi le masina tarua na pu e leo leo le li o Jose Adoto Macias, le fo i whaingo o fito, mai le isi ana sola anga mai le whare pui pui, a whaeroa mai roa o momori atu nei o ia i leo leo Amerika. Pai mai di CNN o se vaalele le matanga ruenga le whaamsinonga na taunu wane i Kwaia Coil ma ave atua ilone ri o Masias i Amerika pui pui ai le malo tele. Taru mai le luafiru se furu sa ia ta iai le kengi e le Los Coneros le olo tua ia e Amerika i lo ratu rafu wane ma le tufa ina wala au whaasai no le cocaine ma ro molia fo i la ma le liilea i isi molianga. I apani, o le sofatasi o lo whatautaia le malo i le teminei, ua lusi le au whai o to tele o whaipule sa iai, pei ta whai mai le pānami o lo iai le teminei o Shigeru Ishiba, e le o iai sana fuafuanga e wha mawai. O le aso sana te nei nanga iai le atunu i whai ngā pālota, mai roa i le wha le tonu le vaenga whai o lo tura i mai le malo. E ni masfulu na fua sa mana o mio na maua le ni pānami mala na maenga wha upu whai, ia wha tu mawina i pēra rātou wā wanoa mo le isi o no tu sanga. O whaerofi na ngaro nisi le BBC, nā tau te rangona i le maua e Ishiba, le lango e pēna masaniai, ma a whaatusa fo i le pānamia sa iei momua o Shinzo Abe, o nisi o mata upu sa le fia ai nisi ia Ishiba, o na whamai a rātou, e le fia fo i le inflation, a mai se rawa i le tau mauarunga o whaatau i nai le leisa. Mai le Pasa Pasifika, le atu Solomona, o Samoa ma le atu Solomona le wau fia i tara whaasoropito o le Oceania Football Confederation po le OFC i le ipo le rangi le tupao tama i tai. Whaia ina i a fiti i le whaeunga reweasa na tenei i le talonga lea, a o le atu Solomona ua manu malo i le taunu sinionga atoa mō le urua i teimi. Whaia ina ai Papua New Guinea le sa siampini taruai. O suwa na whaia i le talonga, o le isi talonga tūranga ese, o le whinau. A Samoa mo le tūranga tolu na ua whaia ina i fiti, ia ma whaamawina i le tūranga o pito le rei, o lātou maua ina i lea ta amirisanga. Ta uere Radio New Zealand, Samoa ma le atu Solomona, ua whaeroa le nganga whinau ma le whaamalosi i le ta amirisanga atoa, i le whaanga tamo le soka i le tūrangi o le Oceania. Taramuri, ua whaairoa le whaia o suinga i se tasi o unanga i ngō le Sounds Air, o no le tau e tutongi e ui o tele a lātou bookings. Whai maile le tio wha wa maro New Zealand, o le āle to e lele le wa lele le wao Plenum ma kala estete, a me se kala estete ma wanaka, a matatu le whaai unga o se tema. Whai a rea whaai unga o no le whai maile li pule o Andrew Crawford, ma li putia i le Radio New Zealand, wa a fia lawa le unanga i tau e tutongi wa si i mawalunga, ai le ngata i leo nisi o rui tau i tūranga tau le sapalaia o au nanga maona rui tau. O lea la whai unga o tā ua le a whai titi ai le au whai ngā ruenga i la i wanaka, wha pia fo i la, ma le la i kalai estete. Tala i le Radio Samoa mo lau wha whonga mai le nei fo iaso, i manuia tere ngā ruenga o whenga iai, masi o tātou o tunu. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo, e tautuaina o e ilangu ngana, fitu aso le vai aso.
O se tala fia nei Samoa, wei nei stautua ma se au nanga family noto mai le company o le city car fua tu si tasi dua lua Lincoln Road Intercent te maua iai le tele o tawa la poa ban e o foi tatu tawa le laiti. Tadia foi la tau fa le tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. A ma tatu lima se lausi aga ia tu le lima fe tala. Fe so te mai ulungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o wale walu fitu lua. Pe a manamia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Cars done and said. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai sou fale motu le lumanai. A whai fo i sou fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu i fale, ia fiafi o sururu ta itasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata waise isi o fale, le por kalame o le malu i fale, ia fiafi o sururu wa yaso ta itasi, se fulu e te aile whaa. Sunga, o whenga whakao e lo kawa le fōu maunga Max Ila. Senga o ka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea e mau aiso skoi ngā meg ma pa o kawa. A ole me piko sili. E ngā le lua lima ka alalwa i aso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta awale ma pa o tau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta awale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitua. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Tasi lima i watolu a mo. Radio Samoa. Samoa, le nuu o te nofo ai. Pe wha pe whea, nanga lo atu o i lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia i ai. O solela, susulu mai, ma o mana tua ai. La u Samoa, le nuu o te nofo ai. Pe wha pe whea, nanga lo atu o i lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia i ai. Hangi mai se matangi, e momoli atu ai. Samoa, matalasi. Hangi mai se matangi, se momoli atu ai. Alofa ila Samoa, matalasi. Ja, talo for lava po ia mawalunga o le whaafonga tapuai. Ia mai se fo i le sila mai moa. Le atu pele sa moa i le nei fo i asonga fua le amatanga o le vai aso. O le aso luas fulma le tasi o le masino o Julai. Lua fe luas fulma le lima. Na o le whaamanatu i a te oe. O le ua walu minute o te ai nei i le tu lai wha. Ta walunga atua i male au ranga male tautua ale tofa i a fonga mua. Ia pole ftelinga fo ia se manu Francis Ioane. Whaftai le atua i le teimi fo i sa whaatino ai le tautua a o whaafongafonga ma tāpua i Samoa. Ia, whamuimoe o le a whapena o na mau le malosi toe tali umbai le tofa ia se manu. Whaauau le ngā ruenga tautua e pei o na masan iai. A wā le whaafonga anga ma le tāpua inga mamalu a Samoa. A o le nei ia songa fua whaatūtū ngata. Le fo o tātou toi laulua whesila whai. I le alofa ma le anga le lei o le atua. Tai te mai lo tau soifua ma se malosi o le au au na nei. O ma whai ei o na tātou toi wheloai.
I lu mo le nu ai le o tu le nu. Wheloa I fo I pu o manu, ai le o pu o mbala. After le tua sa o fa la le lei lo wanga le lei e tau muli muli pea ia Samoa. Ia mai mātou nei o le au whare kongunga. A le tau I masui ia I mātou mo mātou winga vau ngata. Whatalofa I le mamalau o le atunu, whabalo le soifua manuia, o whalofa atu I le swafa malbalo o le tātou o li whaolo Yesu Kiriso. Ia ma le whamwe moe sa manuia le aso nafi, sa ngā I fo I tāpua inga, talai fo I pui mawhai toto o balu tāpua I whata whaitauranga e fia o le atunu o le ngate New Zealand nei. Ia oso se tafa o le lalorangi. O lo o whaafonga mai ei Samoa. Ia mao e lo loku wai. Ma lo tau atai, wha ma lo foi. I le ngālu wenga o lo whengai ma le atunu o le whaapoponga foi o le tātou por kalame māsani. Mai le asonga fua se yo o I le as whareile. O le Gagaifo o Fvaiva o Samoa. O alava la tiute ma lava singa, ia me se foi o whaasonga o le ao. A mata mai le tae au I le taimira ngā e ai le la, ia mā la usu le atunu u I tiu te mawhai wālo whilimba. Ia au isi fo. Ia e tāpta pua I mā. Se e le matila, ia ma pō le whala. Ia le tāpua inga mamana le nā Samoa. Ta wala atu le au whainga luenga, a maise o mātua, tina mata mā mātua, ia o lo no fafale. Ta ilo fo I whaafia ngainga ma le lātou whaano no ngā manu. A o le tamama le tina matua I le fale. Ia ka ilua ai kūlama kakalo, ai pesele lo matua, I kakalo le koinga. Ia o marofa mai kala le koinga, ia vai. Ia se I o pese a kakalo oe, kalo kasi fui oe. Ia va pe nā wingo o nai tamama tina matua malatu tapu inga. Whatalofa whapitoa I le tawhatolu o le tātou vānu nofo ma le vātangata o Samoa malona vātapuia. Ia, pa ia mamalu faa le malo, pa ia foi mamalu faa le angadu. Ia, ia mawalunga se vi inga o le atua. E mamoli e ana au auna. Totofi, ia e maise foi o le a inga sa le vi. Mo lātou Fvaiva pa ia. E le aso ma le aso e tāpua ia ai le alo Fvaiva o Samoa. I so se atunu o le larurangi. Ia maise foi le tātou atunu pele I Samoa I lau whanua me ele. A wā o tātou o mai nofo I atunu I whafo ma whaatino le tautua o le aitau malele. A o le nganga ma le loto. Ia o lai ka ange I Samoa. A pia o whapertani a whole le male muanga ngana. You can take the man out of his land or his country, but you can never remove and take the country out of his heart. Ma whaiona e avesea mali tangata malilona lau ele. Ai le mawhaiona e ave e sea le lau ele mai te tonu o le fatu o le tangata. E se le mo I o nā mea, ma nā upu. O muanga ngana, ma le vaunga ngana, ma le utu vānganga, ma le utu ngangana. E fatu ma fotu wai le ngangana. E tā ua tele. Patalofa whapitoa, inisi o lo o asia I tātou le nei foi vai teimi o le tau sanga. Patalo fatu I lo tau awhi o mai matala mai au I lo tau lātou I le taima le lātou I le ea. Le lātou foi I le ala. Ma lo malanga. A moe Samoa se whailo inga whiwhia. Mo tau a inga nisi foi. Ia o malanga mai. Ia ono le vai o le fo mai. Ia manisi foi tonga fitinga. E tala whengai na ia whaafo I sia ma whaatu mawina. Le soifua lau le leio le atunu. Ia e maise fo I lātou o malanga mai. Ina ua maua le whaamanuianga fo I lea o tātou le sitiseni I New Zealand. Lea na tātou whina wendei. Lea ua avea matu la whono tu mau o le mauta. Ma le pāle mene o New Zealand. Mai ta māma tina mātua. Maua nei o lātou sitiseni. Malanga mai fo I le tus fo lau New Zealand. Ile atunu una pā uai o lātou pute. Ea. Ia le nā wau maua manai a lātou whaamrianga. I le taimile nei, I le emergency benefit, wa ia fua foi ma le fo mai, tala fua mai. Wa ai
ua lea i se tutongi mō o tau, e a ngai e wa ai le family doctor. Ia po ni tong fitinga fo i general hospitals, ma mauta ngase o le atunu nei. I a le atua i lea fo i whamdianga e meise tātou. Sa maua le avanoa e sa ili malo ai, ia ma fina wina le nei muta upu wha le tula fono, ma mori atu le pale mene o New Zealand. Lea ua pasi ai nei, ma ua avea o se wha murianga mō i tātou. Patalo whapitoa, te bam tina mātutua o le atunu. Alo le soifo manuia whaafitai fo i te talo. O maota malawa, i hawha pia fo i whale o tangata mātutua, ai mai se fo i te tonu o maota ngase. O a Fvaiva masani o le atunu, o Fvaiva le ngātai whale, o Fvaiva i le vāte tea, o Fvaiva fo i e whaia i le tua sivi, ma le tua vao. Ia, wha malo atu, le ono sa'i ma le lava papale i tiute ma Fvaiva. O le nei aso, lele, ua lata fo i ina se e atu i le la. Le itu langi sifo e mangoto o iai. Ma malolo ai se i au lia le aso atea. Ia, whaafitai ngā luenga leo lo o tau maolo o tau whaatino ina. E po le ala wala ngā luenga. Ngā luenga ofisa, ngā luenga i whafo, le au whai whaatoanga, ia whapena fo i ma le au ngosi o loa. Manufacturers, factories. Ia, mai lātou e ngā rurue fo i lunga le whaatinoina o awala. Le tate whaiti te apea tau o le mea lana tutu mai e mea fo i o cones. Alo ngā rurue leo whai ngā ruenga leo whai o wala. Ia, whaiti te e fo i nā, le lapta inga lava le nā. Ia watu le taimi le nei o le mānawa o ngā ruenga ma le ngā ngai fo whaiva le atunu. E na ia tātou whaiti te. Tu uavanroa. Alu le ta'avale le sao e te tau na iai. Ia, ma tūra lata i mōri ma kolosi. Ia ngā i fwoi le whanau le mānawa o ngā ruenga. E me seo le tu ua o ngā wale fo utoia e a onga. Ia, rofangia oe le ava ta'avale. Wha toa le leilo sa. Drive to the conditions. O le e mautonu i o wingo le tau. The weather is unpredictable. Ia, e le taimi i whemai e kimu. Alelo, e sulu mai la. E vole ole kaimi whamai e la. Ai angi mai ki munga ma wha. Ia ma malosi mai mele matangi. Tu ua mandoa i lunga le awala, mana tua fo. Ia na matala noa ma le tātou le li sātini fo i ma le tulafono. Le i le tātou proklame o i ma le tulafono. Ai so a se pako po o stei whau po o se pusi po le alawa se mea o le kolosi lunga le awala. E te tau fo i na loka ma oi, ia. O mea umalawa na classified. Ia mata o tangata lauteli. Including animals that they are also road users. Ia le nā. Nisi o malanga mai, nenei foi mai teimi o le tausanga. Ia, ma futa mai i yaso fia o le whanau. Aso whanau, ia whapena foi. E aso e tuu whaatasia ai le sauninga o le sakalameta. Ia, po o le whai poiponga foi. Ia, se mea mātango fie. I le poto ai o aina lua. Paolo mangafa o wō, au mea mai tawhai fie o le lalolangi. A mese Samoa. Ia, o le whatalo whātu fo i a te utou. Au fo i se teimi o tu iai se tala ma se langona i mea sa tutupu le whai unga le vai aso. Ia e mai sei ma le tātou tālunga le na whainei. Toi wha māta ngā ma toi wha o popo. E tangata le māta ngā o le tālunga le na whainei a le manu Samoa ma Scotland. Se wawai i a miong. E malolo le tātou au. A le manu Samoa. Ai tā i fua le vi i o le vaenga wha o whai o le HRPP. Te rei lopo ai le tangata e a fo i vai vailo na ma fo mai ona mana onga tu mau. Le na faia le me mata vale e fa pe. E me e li te tau na fai. Ai longo se Samoa na fai se me fa pe. Oi. Oi wala tu tango fi ma fai le mele. Ona lo le ina. No mana tu fa pito.
I le ngata i le nā o le manatu whapito. Ai e loa i le vai tele o le mawhau whau o le tangata na whaia le mea. Ia le lau o whai la tō mea, whasangsanga mai. I le papa kiu ai ia le sunga le li awa o ia ta vaimeni. Ia ma le uso ia se umana. Ai le o le au whai ngā luenga nei na whaatino ina le nā pea. You know what has happened here? You know, people from all over the world have been watching and listening. And the idiots that played this song has taken Samoa's political chaos and extremely to a different level and exposed Samoa like this. This is one of the most idiotic actions ever taken by whoever that did this. Elo la ele mo manatu whapito ma le le mawhauwhau. Ele oni pese ia te tau le tai le teimi o mawhatianga o le atunu. Ele o se au ale HRPP o le au ale atunu u atoa. Le iti oa ta amala whapea ia mea tutupu le tātu au. Ono le whai ai o tangata ia ngā rātou whiriwhiri e tāle mea lea, tāle pese lea. Tātou amata tuai le whapena. I mea fo sa tupu le whai unga le vai aso la tau ia. Se fulu lua le manu Samoa. E le wha se fulu ma le tasi o le aua Skotilani. A le aula Skotilani, wha alua le na olo i la loe. Olo pala e fiti. Ia la tau ta alonga umai lua, uma ta alonga lua. E le sao i le aua le Pasifika, ia fiti. Ia ui o lea. Tō tā pena le tātou awa le manu Samoa, leisi ana tā longa, whaitau lia, i le nei Fvaiva aso. Ia, ai tātou ono sai. Mamatu foi le whamalo, i le fionga le swafa, ia le malu, tusi atapisi, ia, e tusa aima le wha le tonu, o le tulanga sai, le tā longa, o le tā longa mua lea. Talu ona tōwhia, e a vea o le whaia o ngā ulu o le tātou au o le manu Samoa, o le taitoa sfulu ma le lima. Ia le nā, wau tau sisila lai, na tau pāfusu anga i tai. Wa sisiva nei, wa tāle pese o le vi le chapipi, a sisiva tangata au isi. Wa le la watu ai ale mafofo e whaitai. A o le mātutua lau tō ina lena vau. Wa siva isto, ina wala otu isto ina. Teli, amaka ngā kele ngā mea, ko ke siva le pese le chapipia, o le kase pese Samoa, le me o le tai le pese le sunga ia Asuao Felice Mikaele wa vea, ia matanga vai o le afo i whaanga tama, mo le tātou au le manu Samoa. Ia, ngā whamai lo le silo makua. Ia o ia lena tau vau ina ia fusuanga. Wai le ua matua ia tātou mea whapolokiki. A matua ia kako mea whapolokiki. E wha tā sina ai I ma wha ai loi le atunu umale le lulangi. Our political chaos and political crisis has now been exposed at a higher level internationally. Ka ingo e. Le ma whai lava. Sa kaunga kāle pese fo lele. E ua o mai le I tula. Ia ai. So ia. Tātou toi whaamanuia. Le tātou au le manu Samoa. Au le toi tupu se mea whapea. Le whaalongo le mai talingo I la tau ia e whia le amio valea lea. Io, ele o se vi le nā o le atunuu, ma la tātou tamata alo, ma alo ma tama whanau o le atunuu, au le whai me whapito, le anga atili ma lei ai le tātou, au ele o se au le chapipi, o le au a Samoa atoa, mai maunga te tele se yo, le tamaititi pepe whato a whanau o nafi. Io, sa tāpu ai, ma tu I le muli papanga, se I le matila, ma pō le whala, ala le me le whai. Te au le whaolo a taua le nut le atunu, le o me au tō winga le angana I au kilani.
Ele mawhaina tu ua, file mu I lo mafu whau. Ea, leanga e leo se mea te tau, e leo se mea lelei, se mea māta ngā, se mea whaapito au ngawha, se mea e whailonga tangata. Ioi, e nā la I au uton, auto wawaila. E leo la whatu, o le whai unga fo I le ngā, o le whainga paroka le la o ui. E tā mala, langa o lea, e whe mai, o le kopi, e le whatutua, e le atua Samoa ua tasi, ia le tanga vai, ia ai maise fōi, o le manu lauti, a le HRPP. A le ala le mea masani, o le tū maleanga, a le whatutua, i le atua Samoa ua tasi na amata mai le lua afe, lua sifuru na tā pena, se iau o le whaatino, le whainga panoto, lua afe, lua sifuru le tasi. Tutu I lunga, sāwa bali I whia. Ulu, I maota malawa ma malai whetalai. Maota tāpuai. Ma malai whai taunia o le atunu. Aisea. Na oe sa ili tau wha. Sa ili le whautanga. Au malu manongi. O le lolo. I le tau wha le atunu. Ala le tala atu le epa. Wow. Tātou, le HRPP e le sa vali. Tātou te pepese I tātou ngā ruenga e tautala, o umana whai. Tātou nofo mawhana whana. Ia tātou no foa. Tātou te le o e sa ili ne palota. Ala mea lale na. E mana tua fwoi na matua whai le leile tala atu le epa I tono le mauta whana ma le palimene. E manu ma lo le palota o le los fuma le tas. Fo I mai loa. Molia uma lava fia me ma la auli ma I lato uma nei. Ile mata upu o le whau ma lo. Pa o le treason. Aia, e leo le fina ngalo le nao le atua. E leo le fina ngalo le nao le atua. Lea la e talanoa mai I atu le pa. Ile nawa I tau. Ia mata uleanga I nai le sava vali. E o I tu malo. Wai mai o le mea le nā. O le mea le campaign o le nā e whai. E vaenga whau whai ma tangata polo kiki atu nu ui whafo. Ioe. E o e whai a lātou whontanga. E o I lea no whanga, pa lea no whanga e whai I a lātou launga. Wānei la. O le whasili le nā. Wānei. O I la lea ua kopi le sāva vali I lea la. Ia le nā. No whao e bai toi mai fau iai. Wawa I atu. Ae. O la e ka mi milo solo I o le la so o ia le motu tele I sa la Fvaiva pule ono. A le ae nofo ma. O le mea fo le na. Anga le koko a nguku mki ko I le whainga palonto lua afe lua sfumaltasi. E le ikea atu le epa I a Samoa. E le ikea I tangata. Whato a panei lava I tangata. Ina ua wawa I atu. Ai, o le māla I le mea. E fiu e whai aku, ala e alu, ale solo ala uri la tauma. Tofu sia. Lea malai, ma lea maota o le atunu. I tu mālo e fia. Lea le I unga le whainga pālongta. Se fulu ma le fitu na fōa na tū ai le mālo. Whātua tua I le atua Samoa o tas. I tu mālo e lua se fulu mai le motele I sa la whai. O le mea fōi le nai tupu. Ia, tu sape e whatai tai I le solo leo o alu atu. Ma le ulu I maota malawa ma malai. E watu I a ua fo I mai ai ia. Ne whatuatua I le atua Samoa ua tasi. E na whai ua mana ia. Whatai tai o le mea te tau. A ngā I o, I leo se mea leanga. Ai, o le mea matautia. As the non-admittance of who is doing the copycat of these campaign ideas and how the message is delivered. Whawhewhea na bomboli le sāwali. Whawhewhea na whai. Niele nālai. Tā ua tele. Na toi taliu mai. Ia le whai ngā malanga.
a le whatutua i le atua Samoa ua tasi le tae au o le astona ina se mawai atu nei le nei fo i whai unga le vai asu. E au i atu le sauninga wha apitoa, o le sauninga wha manatu, patino lea i le sunga le papali tele, tawita panoa moala, o a whai langi le fōlaunga. Ai o se tasi, o ta mali i whai tō wha le lei, a oa o ina le lei, maua whai longa, mao le lunga, i le mata upu o le tamao a inga. One of the finest economists, e le whatustu saina i bookkeeper za lisi vaenga le tusia tu la fono mabanu lauti. But a specialist economist with the finest analysis of macroeconomics and microeconomics. Then ese mai i le poto whapitoa o le economist po le tangata e marama lama e le whaasoasoa ina ma le posi ina o le ati na e manuia o se atunu whatustusa le autostusi or the bookkeepers and their way of keeping records, and also they have no idea about the economy and how the equation, the supply to meet the demand, the minor things of the economy and economics. Ma le tamau a inga I luna whaasoasoina. E le atunu u atoa mo le a le taimi o le tausanga po le a fo I le umi. A o ni whaafita a uli e tūlai mai. Nena, lea la ua bae a ia le sauninga. Whaamanatu whaapito o le soifua tautua, le soifua ngalue, le soifua au auna o le sunga le papali tele tawita mo ala panoa. Ia, ua toe tali watu isa la whai. Ea lo wawai atu nei. Ia, ua te ese ma vaisingano mumua, ma vaisingano lua, fa solo atu wai I whale alupo, se io atu I le ala taua. Ia, whapena fōi o na fa solo atu wai. Se io o I malae ma ele o vailoa, whapea fōi I satu paitea. Ia, ana ia, le whalau o mamai atu. Ia, ua mai a fōi a le sāwalinga, a tule epa ma le lātou vaenga, le HRPP, e ele ma malae ma maota, whale ata tasi, whale ata lua. Ioi, mana ia fōi le lātou fōi, whaatalinga wā mea tāua nei. Ioi, wa uina fōi tule epa, malana vaenga. Oi, a kako ngofo, la kako ngofo koe, ala whawhenga whai. E moe voi le aka, o sola koa la uli mawe umango fōle, o sa la whai, koe mi milo mai I, a sao lei ala tala level la whai, ma salo pe nao le lua pe tolu, nino fōa, e ave ese mai, I le motutele I sa la whai. Te warau tātou I nai sa fotu al nā sa tu la I maile na fōle chapipi, le ala, la kako ua me kua wha mumu a toa sa fotu, ma manase. Ngā ngaifo maunga numera tas. Ia le tāu fōle nā, lea ua whaafungfonga mai le tātou nu. O lea so fitu le whaafungfonga mai Ia Wellingtone, Ia Makala Estete, le sunga Pesta u unga. Alex Fido, Ia whapea fōi Ia le fionga Ia leulua Ia li I o tūmua. Joe Smith, ma le komiti whafoe o le tātou sui o Safotu o lo tamo e mo le whatuatua I le atua Samoa o tasi le fionga I le li o le tū te linga Ia la vea lau a folasa Ioane Paulo tau nuu mai I le aso ono o le masina fau Ia aso whareile la ia wha maui whalau kalena aso whareile le aso valu le nao le masina o aukuso o le tātou whailo inga le nā malu tātou sui se I sila fo I ainga ngaifo maunga numera mumua. Ia whapea fo I sa fotu mamanase malana tāpua inga I au ki lani nei, ia po whea fo I lava le no whanga o loo iai. Ia au le telefoni na whafso tai maile I atou sa vea,
pesta tamalelangi mai le tatou no o sa fotu o lua tasi lua iwa fa fitu iwa lua fitu au o mai le fitalenga i le li o le tu o le sui o le tatou i tu malo tatou whailoa ma sila fo iai ma whaalongolongo fo i se sau noanga ma se tulenga mai le tofa le tulafale ia le na ele tu tau fa yatu mai i le afio ango manase i le afio ngai teito fa pe fo yo na lo tusa mo le fitalenga ia tau asa se ia pa ia finao fale po fai sula mai malai va tuna ma pawa mamba wal fitalenga i le li o le tu ia male matua fo i na tongi ia e moise sa o e fa malai nga sa malau ia ma malu na e le fale sa fotu ia bale fale po fai sula mai finao se ia pa ia va lepu fa pena fo i masina fiafi aia le fitalenga ia so alo fa pe fo i sa o e fa ia fa pe fo i le mamalu o i la tou i le malai i la lokava ia le fangoli ia fa pena fo i se ianga i atu le tatou i tu malo ngā ngai fo maunga numero tasi ngā ngai fo maunga numero lua ngā ngai fo maunga numero tolu se i o lava i le malai e filongia ia e a fio ai sa mbali o toa ma sa tupua ma malu le fa le tolu sanga ese le fitelenga i le matua ia pa o ia fa pena fo i pa ia a inga matapa o le mamalu le nao le tu malo a toa a oi le matua o le tu malo matua le nā le fitelenga ia la vea ia fa solo tuai le savali o le tuna ala vea se ia pa ia la lukava ia fa pena fo i ia le matua ia tu ta ua tele le fa longo mai o le tatou i tu malo ia ma le fa moe le nā e le as fa rege o lona winga o la fa so tu lava le tatou po klabe ai vai voltanu meral na o lua tasi lua iwa fa fitu iwa lua fitu o na mai leo le fatalofa ia te oe o lo oilunga o le tatou api o fōlinga o tō uma lava o lo o uso matua whawhine o paanga tō tino le a tō savea po pestata malalangi lunga le tatou Facebook page ia whapea fo i mo le tatou YouTube channel. Press the like button, share our program, leave me a comment because I love reading your comments. Ia whatalofa la ia te oe, tufa le tātou por kalame. Ia pa ia mawalunga o le tātou au tāpua, ima le au tustusi, au le ngā Gagaifo Fvaiva, ia ma le tātou tāno, awa whamalulu atu mo tātou le whi loa i fo i le aso tōna ina sei mo vai atu nei. Ia ono o le tūlanga, o tūtuangia, le maalo fia faa le ainga. Ia no atu e fu i faa mamalu. Ioe, le sāvalinga le whanau. Ia ina ua. Faa so o le ngafa o le tumaita i o fuatino. Ia po o le fionga fo i a le valasi. Bella. Bella Sam. Ia malona alii. Lea sa fatino. I le aso tōna ina sei i mawai atu nei. Congratulations to both of you with a wonderful ceremony of your wedding day. Ia, ai mai se fo'i o le malanga mai o le tōtele o le au ainga o sa le malu ma le mamea, ia whapea fo'i sa tofi la sa le balasi, ia ai mai se la tō a whiu mai le malai o le toto. O ale malu ma le mamea ma lo la fale na to ese sale alii ma le uso alii. Ia, o to o e tausi e leo mboenga. A lo whaftai, ma tui save lu, whaftai, aso mātunga fia leo fionga, le malu tupe, ma le vangana fitilai, a me se fo i le malu le kalesia le sunga ia. Pastor Fvaiva ma le veltua, ma malu o lo to e kalesia, ia a me se fo i le tina matua. Le fionga ia fuatino famile e sera avia. Ia me le fionga le swafa. Le malu tupe, le malu tauma oe, po le fionga fo ia i inga. Ia ma i la tau na malanga mamau mai. Le tina ia le tu. Ia whapea fo
ia le tina ia tofi lau le au ngā upu ia mai la tau na malanga mai Australia me se fo i Samoa ia o le tala fia le na telefo isi fa pui ponga sa wai to fa tino mai i le aso la vai tas ai after you to fo Samoa ava no assesi tu ai le filo inga fo i ale tatu ai inga fa tu i le tu Samoa utas ia ele tu tau wa tu stala o wa tu le fainga malanga sidia i le se lau mon tupu le au malanga o lo fo mo Samoa ia wale fainga palota tala le leina ia fatalo fala i le totele le o te vava ai tu nei i lunga le tatou apio folinga o moana fatele tuli manu talo fala ma lo so i fu bia io se fatu la wando polonga le au pep le pena unasa fatalo fatu ma lo so i fu bia o le sunga ia asomua living o mafo Eric esa o le o e mafo o sefo Nicolau talo falava malo so i fomria o tatu ainga u balava i New Zealand mai ai lunga i Cape Rianga se tau i o le fatau sisi unga fo leo Calais State fatalo fatu o i nei Aukilani fasolo atu i Hamilton Rotorua ia ai mo se fo i tatou ia no fo i le Bay of Plenty Waikato se o atu i Tokoroa lau te lo le leia le to a tele le tatou ainga i Tokoroa ai mo se fo i Napier ma Hastings patalo fatu le atu o severa i le to tele o tatou ainga na malanga mai i meo ngā ruenga whawhaitemi po whea lava la le whato angolo e iai patalo fatu i ate oe ma ia e ono sai lava papale i ngā ruenga ua tofi ai o tau ma whaamdia i nā i malanga mai e whatino. Ma lo lofa i o tau ai, ngā malafo se leni. Ai le o lo ola ola e a whape ngā peo. Le siri i o le mako, ngā le si o sole ngā sa. Fiul mako ki ngā e whakalikali mai. Ai le a kami so le i ngā luenga ai le la fose kupu e lo mako. E la ufa i aku ai. E koi foi lo Samoa o video ko kampangi wala wala wampi wala wala nga e ko sa pa fa ke le so wala foi i o lo matu ya talo suanga o le batele ya fa penale se langona a o mo wala va no ai o mai ai fai fa lenga luenga ya ma fa penao no manatua ele te yo to malanga mai o lai taula i Samoa yo to fatu male fa moe na lai ona malanga mai ia manu ia ainga ia ele ngata foi lea a ve foi le nei ava no ia ba tu mo se tu wala o le vai aso na se ima vai atu nei na fa fale pui ai Australia ile e o va tu sful lua tau sanga sfulum bale lua tau sanga o lo fa fale pui ai se li talvau na malanga mai ele ongo basina mo ngā ruenga whawaiting. Alale me wafai. A mio pa I te i neiti la iti. Underage girls. Tu lau whaafonga le tunu. Ioe, whiusua inga mata ngā. Ioe, wha soli tu la whono. Ia vaile, na sau le ngā ruenga whawaiting. A sau ea. A mio valea. Ia le nāla walokai nei, whalpui sfulu lua tau sanga. A le toi whinau atu ia le tū, a leo, e le lava. E te tau lo o atu le sfulu whāpo le sfulu ono tau sanga. Alono inga, e la I titi, se teine I titi na whai I ei mea mata ngāle nei tangata se I tu lou whaafonga le tanu. Ia, tangata nei e tauna tu se meo se vale le polsuki fo le ai whanga anga I le afu I le paneta fo le o Mars. O ko uma le whalongorongo mai. Au a bio le anga I e mata ngā la tau me whai. I whanau teine la iti. Ia le na. Ai te ua sau male tala. Ua wha mauina fo. Le ngō le li I lea. I le lisi fo I lea a au se talia. E ta o le register
for sexual offenders. Whaamauina ai I le tusi o le ola. E whaavavat. La e whamai e tuli le iwa tausanga. Amangalo. Toi ti poti Samoa. No. Oka okai. Ia malmea la fo la le na o lea watu le tua lalo le tō tele o leo whainga luenga. Ia ai le ngata I lea. O le whautuanga lava ma le tua lalo. O mana tua. O tātou lena tō tele ia mea le anga na tutupu mai ai. E wha I o meo social issues. So sola leisi tangata ma le tō lua leisi tangata. A le whakatkari mai le awai Samoa ma le whangau ko kele ma le koloa. Ia so sola I meo I ngā pia ma pati ma o I tāwale. Lale me tupu. La vevea tāwale whioti tangata. Ai te leo whaalonga tua I isi atunu. Sei vanga na I tonga lata mai nei a le mea na tupu ai. Au tātou. O le mea le nao le tu lai mai nei. Mai, e te tau fo I lava o na iei se isi whautautanga le malo. E toi tanga I masila. Ina ia whaatele ina I la tau. E ngā lulue. Fesoa soani. E whaatonu tonu. Ia le tūlanga o le awhai ngā luenga whaawai teimi. Awa, o le mea le ua ta oto mai nei. Wasi lia I le se fulu mon tupu wafe tangata whai ngā luenga Samoa. I ngā luenga whaawai teimi. E le ngā tei tuila o New Zealand nei, ma Australia. Ai le mawhai e coordinators e to tolu. Pe to wha. Ona la tau wha sopo loa. No fuanga ese mawha to anga o lo o ngā lulue ai alo mata mawha naua le atunu. Social issues, pastoral care for our RSE employees and workers. Te tau ona iai, nau lela fōni nā sa o fina wina ai le fionga le konsula. Na ia whao ngā ina le whono whautua Samoa. E tō tele ta māma tina mātutu o lo iai, wa malo lo retire. E mawhai o na wheasi e sia I no whanga lo iai whaatoanga nei. Ai, a wewhona nei teimi o te manatua ai le fionga ia tu puola mal whaltua ia Anarosa. Ia o la ua ia o mātua o silia nei walata il sfulto sanga o lava aia. Ia le whaatoanga I Helensville le tūlangi lea I West Auckland. Ia, o le teimi nei. Ia, o lo ua malolo atu wai le isi to onus fulu fits fulu ia tangata whaingalwanga ua toi taliu I Samoa. A le foi la anga I atu ia le fionga atu pola malwhalitua ia Anarosa. E wha hoso mai le si malanga. Ia, matu ele wha malo malwhaftai tu pola malwhalitua ia Anarosa. Ia, mal tai fo I o lo ofeso soni atu la lua ngā luenga. Ia, mai o oi. O le whaataita inga le lei lea mo isi au whainga luenga uma. Whaawai teimi I vaenga ese o New Zealand. Ona le sau tō whaafonga sa au whaatalanoina I le fionga ia tupuola o le whaatamā lea o le whaatoanga lea o lo ngā lue ai e silia le fitus fulu tangata whainga luenga. Talu lo mai tangata I. Le ai se mea ua ngā se. Ai sea. O lo o wha ton whalau I le tō wha le lei. O le alofa. Ia ma wha tonu pea o lai wha tonu le wha nau I aso uma. O lātou tiute mo lātou Fvaiva. Wha pena fo I le whaalo whani. Ina ia tausi le wā le lei o le awhai ngā luenga. E le ngātou le wā o rii. Wha pena fo I tamaitai. O lo o ngā lulue wha tasi ai. I lea wha atoanga I Helensville. Ma eu e anga le lei. Ia, o le lei fo I unu ngā lii. O le tamali I malona fletua. I le whaia wha le lei o le au malanga. So se au malanga. E malanga mai. Ia, manonofo ia I la ua. Mo le ono masina. O isi tausanga. O le tausanga atoa. Watu oile. Wha malo mo le whaftai. O wawai atu I le sauninga whaapitoa o le memorial service. A le whaatutua I le atua Samoa o tasi. E whaamanatu wai le soifua tautua
o le sunga le pali tele ta vita moala panoa. E se alangona, i lea foi te mali i ma lona sao ia Samoa. Tele mea le leisa fai le te manoa. Ai tele fo i le neito ina i lona ono sa i mo lona lava papale i wa whaafonga i upu e la lafo i tulepa. Ia ma ua lewa fo i ana fai i le tala i tau na tuli ma wha malolo. Na i u lava na wha malolo ai fai le su engal nupi wha. Lua su engal nupi wha na whai. Ai ama ia e le ai se mea wha maunio. Na o mea sa o ana mea na whai e panoa po o le sunga le pali tele. I tangia e na ua ele atoa se iwa masina taluna se e mai le tofi. E a vea ai ma teitai whono le nupi wha. Ai wala lata i le valu se 4 miliona ta la le tupe wa wha ma tuu atu o le nupi wha i lalo le teita inga tu le epa o i a panoa. E whai ino ngā tupe a tangata. Ai le na o ni tangata la. E au fi ai. O leo whai business. Ia bai si whai tangata whai sa whanga. Te le tupe. O se tō whāle lei e fua i lunga o whainga whawai. Whatasi ei ma le mana malama o le sunga le pali tele. I mea tau investment. E alu le tupe, su e mai le tupe. Ma ua mai a whoi o na munmuri ta i lava i whainga whawai e whaamatu ua tuai le tupe. Pe a whai e mauti noa o lo iai ni a seta e whaonga as a collateral i apa o se vaenga whoi e whaamauai ia nono ngā tupe te tele nei. Ia, ma mauti noa le lei whoi. E lava ia le malusi anga o ia business ma isi company. The capacity to service these loans. So the loans were purely investments for Nupi Wha. Tele tupe na toe fo i mai. Pe o le valu pasene lea na wha so mua le tau sanga na seima vai atu nei. E tusala na ma le wha se fulu 3 miliona ta la. Toi fo i atu i sao whanga. Ai i la tau nei o le au whai sao whanga le Nupi Wha. Lea ia se mea na wha leto. Ia le wahalu, tū lei e se lava. Wai u lava. Ina maliu apali. E le i toi fo i mai e umia ma se ei ina na foa o le tite fono. A ua nao o se tangata o le komiti whafoi. Talo whai. Ia. Patalo whai mafiava tuilangi. Ia, whapea le sunga ia polonga, leu pena unasa, o le fionga ia le malu ta whea mali i pone whasio Ioane, alo le soifomduia, Sefo Nicolau, ma fo e Eric, ta alofa ma alo le soifomduia, se iwawa ia tolto tine, i usia tātou vanga, ia walanga mai lunga. Tufa le tātou por kalame, ia, o whatalofa i le se o tō whine lea o le te maitai o poe ai ngā li i leo tele ma le sunga le li e kopo le sunga le li e kopo i lo wali whatalo whatu fo i le te maitai so alo whapale whapea fo i le sunga ia Paulo leo ia ma se o tō ainga o lini au tu funga fonti talo fa sister o kai ta fifi ka i leva fo i nga e alu o lini. Talo whātou Brisbane le tōtele o le tātou a inga o lo iai, wo mai masani, a talo whātou le a tau o savea. Ia le teine sauni atu le ma le teine so la ua lele. O lini autu funga fonti, talo whalava ma lo le soi fumanuia. Lino Ioane, talo whalava fui ava manu taito. Talo whamalo le soi fumanuia whaftai. O triple Emma Famosiri, Fatalo Fatu ya Fafowina Danielu, Fatalo Fafo Walesi Chain, Virginia Danao, ya Fapefo Inosia Fatumiti,
pu ai ngari fe mai sa kawanga o se pese fo le se pese hoki o le mele le na ta alo il tato o le man Samoa e wole ka le pese nga le vi ale ale HRPP Simona Tavita Tauti talo fauso balole se fo mluia se manu ya va per fo I Rosalina Fasipa atalofa ya Deborah Eroni fata tausili tausilia ale talofa fata alole se fo mluia yo ka fuore yo le venga vole anga ile ka po inga le tu no ka fuore nga pes ya o sole ya o fa unga tai Kenneth talvalava ya malolo se fo mria o fa longo ene reti akeripa malolo se fo mria ya mavaile ese tangata na tale pese a ese tangata o mai le papa kiu aku ia tavai mole usa se man e ve lo la ma se man o ma sangi le mel na le le tau fale anga male au papa kiu vole pe mai susungu oi ya le sunga le dia wa ya le masani le sunga le dia ya o talo fatu ya o pule anga tangata fai tangata li ai ni fai ai mani mafau fau o nau kovi to masi ngawa talo fa balol so fo mluia ya va mai al kala o sole ya le na wa kiri ai le koko un kol kako au mo ma le yor kako au Fvaiva nu mia mai ava talo fa lava alo le so fo mluia ere ai fa mole Fvaiva ele ai no tatou no foi ele mesali ya vai e mare au palau vale me fi fusu leo mai lunga tatou polka ma wa penga va ai a pe cafe fe kawile wala ka talo fatu le au foi upsa me le palau vale le malo so fu mo dia ya toto anga pe fai wa mana ya le mele na tate lo le ya tate lo le ya to nga fale tangata e fa mo ye tangata ne ele sel tala na le wa vatu talo fa lo to fine fortino Josefa fa per fo ia le fa mai sita Stanley e sa o le o se ver o panoa pole sungal pali tele was one of the finest think tank and economist. Brilliant, one of the best in Samoa. Atalo fatu ile tatu te mamatua. E whionga ia masoe tauli, Josefa, ia vapena fo ia le tatu te ma. Ia tui ma walunga Josefa, malolo soi fumria. Polonga leu pena unasa. Talo fa malole soi fumria. Aftai le mafuta mai o mafiava tuilangi le malu ta fe mali ia ai mai se auto u malava na o mafuta mai lunga tu fol tato por kalame ese le matango fi o moli mau sa fatino ile aso o le lotu fa manatu mo le sunga le pali tele ia ngona ilava le fa no noa ina ua whaamanawa e le tua ngā ruenga le nei toa man. Ai le maari e fo e le nei tangata wai whaalua na o whaatalanoina, ma malanga tu fo i Samoa, ma whaasoa whaatasi maia ma. E whiutu le epa e whai e tala lea. Ai tali mai fo i pali. O le tali ala ta mali. Mai. Vai e tu le epa. Le ala utala na whai atu ia oi. Ese ta malamalama. Ese a le mea na elu e te a ongai, o le mo le taustusi. Awa. Ese la ta matata. Te le malama le mea lea na ua ongai, ma moi lo whai longa. Mea tau ta mao ai. Po ai lava fo ili tangata e whaitala i le sunga le pali. E tali mai a pali e malie. Ai matui tui le tali mai fo ili le tamari. Talo fai. Tupai von Hinderbrandt. Po sa o ele na ringo. O Francis Cassiano.
o le sunga ia to ala, o ia to wha anai, ta ala whalava malo soi fumanuia. Rennie Simi, o Mereane, Spitzenberg, o kālo whai. Lea wā makanga o mai lunga leo sia manki. Mai malo, sa vea, o Mereane mai sa fotu. Ia mai o te Northway Brisbane. Ia maua se whasota inga, ma le sui o ngā Gagaifo mua sa fotu pe a whea Brisbane. Ia whalonga mai la Mereane, ia ma o tau ia i Australia. O le ale afe atu le tātou sui o sa fotu. Mō le panota ua nao i nei au ke lani. Ma o le ala fo le nā o le afio mai. O i lātou o le komiti ia manisi o le tātou nu o sa fotu ma manase mai Wellingtone makalai stete. Ioe, o le aitango o e Mereane. E tusi lalo le tānu mera lea. O lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu. Toi whaafonga numera na. O lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu. Numera na nei, pesta tama langi lei a taua savea. Ia, o loo wha mau popoina le taunu mai o le tātou sui. Ia, tā ua tele, leo tātou mai o pongi. Ia, ma ai foi ma wha longo i sana saunuanga. O le to wha ia le vea laulau a folasa, Ioane Paulo. Na soifua la vai tonu o le tātou nuu, si o tātou nuu, ia maola ai o se li i whai whātoanga, ia whapena fo i isi a tinae, ai o ia lea, o le tei whono o loo whaasoso ina le tamau ainga, o le tasi le miliona tan la i to tonu o le tātou nuu. Mana tu o le tātou nuu sili lea o na manuia. Ngā ngai fo maunga numera tasi na o le lua anu, na o sa fotu ama manase, ai vai lua ai le tasi le miliona. A o le mela o iei nei. Au tau sila i e kale sia umai te tonu o le tātou nu umalei tu malo i nu unei e lua. Ua wha fau uma whalesa. Fau uma tiles ma o le vali mea uma whapena. E le ngata le na. Ia. Ua ola uma mo li sa i le tolo. Ia. Whapena si whasolo atu lava. I lunga i paia whapea fo i Samoa, ma le whangoli. E se le mana i waia le sa u Samoa fo i le. I le asisi atu i a tātou whainga nofo, o le tātou ainga sāso a lo. Ia, o le matua mātango fi e lava. Ia, tu le lei le tulanga ua iei o tātou taringalu le tolotolo. Ia, ma le lei le tātou suavai. Ia, e le ngata i lea, o le tūlanga tā ua e pei ona iai le tātou whale mai. Mantua le tātou whale mai. O le mea lava lea, nā ngā i iai le tātou lava i tū malo. E whaatino le tātou whale mai. Masua ngā tupe. Ioe, sa mātou iai ma le sunga lauri al maria toa, ma le au malanga mai Samoa. Mua whai tātou le whale mai. Ai whātua fo i atu ia le malo. Wa uma wa tū le whale mai. Ioe. Tātou su tupe atua i nei. Manai o tātou ainga uso ma tua whawhine ma le lau tele. Ia le nā, tā ua le nā. Marianne Spitzenberg, le numera na apestata ma langi le atou sa vea. O lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu. Tangola ia le text mai po le ale me te whinangalawai. Mika tu lua, Sean Henry Purcell. Watching you, brother, from Oilingo, Puyallup from Washington State. Talo fai maloli uso, so from via. Sang if siosi mai Melbourne, Australia. Ole to tele ole uskari e langa mai lu. E Sau J. Morse, watching you from Sydney, my brother, Severe. Ia, ua misi fo le tātou tānoa awa i le astona, ina sa ima vai atu nei. Le wila, a fui maono na o ia apineru, tālo whalava malole soi fuamanuia. O le tātou vaenga lea, whamai, ia le wila. Whamon mole sa vea, le atau a whamon mole pēr whapea, o mana le stala lo suafa, i Samoa mole palota ai te le alu. A whai e te le alu, e le ise me le angai. Ioe,
Pea whai, o iei se tūtuangia wa le mwhaiona, e alu awa umana le stala lo swawhai Samoa. A wafo I lawe wei loe tangata. O tātou ina nofo I whafu. Ai o le whai o le stala. A o la o tau nuu I o me mwhaiona whai lau palota. Ma tua fo I lai le teimi le nei. E lua afe tā la, le sala pe a whai te le stala. Ai se lau tā la, pe a whai, wa umana le stala, ai te le palota. Se lau tā la, ia le sala. O le ala le me siri o na whai. Le stala ai le palota. Lua afe tā la. Ila utaltanunga, e te tau ona te le atu. Lua afe pe a le stala. Tasi le afe pe a whai te le palota. Mo o tau ala nai no nofo I Samoa. Au tangata Samoa le alala mapapa au I whafo o le mwhai ona o atu ai ua. Ai ua umana le stala. Ia, mai maule na palota. O fai mene whai ngā palota o le tasi ai malo. One vote makes a lot of difference. Pau o le teimi e whai tau wai ia le whai ngā palota. O lo ula tal tonunga le na. E te tau o na whaapopo le sala le tangata lea wa umana le stala ai le palota. Mai le se lau, anga I le lima se lau, po o le afe tā la foi. Ona matua whaamalosia lo lea. And increasing the penalty for those that haven't registered and even casting their votes, not even casting their votes, should be increased. Why? Because it enforces deterrence for anybody to use your right to vote, register, and vote at the same time. O tōsu sila nei la iai, sfuli maafe tangata. E lei lesi tala ina, nanga leo wa whaile palota. Wale lava le taimi e anga I ei tangata. I o le ofisa o le whai palota, e le stala ai. A whaatele la le lua afe tā la o le sala, I le sfuli maafe tangata e lei whaia le stala. E tolu se full miliona tala. So that's the revenue from these penalties of people that haven't been registered. If you collect, it is $30 million Samoan tala. Tolu se full miliona tala. E matau tia. Fatalofa ia o tali atu la na le wila. Sakabraya Fatinga, Talofa Malole Suifumria, o Foki, o Fonki, Talofa, Alol Suifumria. O Tole Polonga le Pena, Talofa Love. O le Sunga Mersete, Malol Suifumria, mai Talofa Severe. Alo se fo ia te ole tuangana malainga le o tale a Fvaiva e California nei matamatatu I lau porklame ia manuia le fasoa I nei a fiafi lo te le atu malo le se fo mria fa tai fo I mafuta mai triple fa mosili alo le se fo mria watching you from Townsville, Queensland o le sunga ya koli matau talo lava Rita Linux ia ai mai se fo ana volo voloti tawili ta alflava malo le se fo mduia confessi paione ia va per fo sene pu ele o fa pa ia fe pulai se matiu ia moto u malava malo Sam Johnny ia ma Robert Rex talova Robert Rex pa talova tu I le telenga ia taweu veu Rex taulango le vai ia lo mai mo mai male tomaitai ia lan wola ila loi kala estete ia fa pe fo ile sunga ia Alex Fido ia po le telenga o le fionga ia pestata malangi ia male sunga ia le lua I
o tumua, le ulua I o tumua. Joe Smith, ia male maftanga sa fotu I lo I Wellington I Makalai Stete. O Patsi Fuli, talo falava malole soifo manuia, ia e mai se foi o le sunga ia Cecilia Alopopo. Watching you from Melbourne, Australia. Ia, o le la ua toe taliu nei ia le whaatutua I le atua Samoa ua tas, ina ua maea ia le lātou sauninga whamanatu whaapitoa o le soifua au auna ma le soifua ngalue, ma le soifua tautua o le sunga le pali tele. Tavita moala panoa. Ia, masalo se aso le vai aso nei, ia o le a whaatino ai ia toe sauninga ma le peau whaamawai o le sunga le pali tele, ai o le a le ma whai lava o na toe ngalo. Ia, mamori e tuai whaamaisenga I le nofo alo, ia whapea fōi a inga I fia, paolo mangafa, ia e maise fōi le fionga le konsula au au le tātou malo Samoa ma le whalitua ma le nofo alo ma le ingali ona e maua lava I whaamtalanga. Mamori maua tangata. O le sunga le konsula. Ia po le fionga fōi a whemata palusalu e whapo le lua po le taling po le fionga e ato filau. Po le fionga fōi a le malu. E vāma lata tele pe e o se auso ma le sunga le pari. Le anana vātu fōi olo o se e mai ai I luma o le sauninga. Le fionga le konsula au le malo tutotasi o Samoa mo New Zealand nei. Ia malana masiofo po lona whaletua fōi I le sauninga whamanatu. Ia, au te loa le mwhai ona whangaruina fōi le nei tamali I a meise o le ualu le tunga mau ma ave atoa le tomai ma le malama lama sa whatino ai o na Fvaiva a o soifua le lalulang nei. O le atato ua tale pese, le anga e a fōi e tā ua le tātou talanoanga ma le tamaitai o ati, o le sui o le tātou leiti o oi te iu toi vai wha leia tui ai. O le sui o le tātou company, tātou tā bale le Henderson Cars, mai ina e manukau. Ia se sau lau kamole o Spawn Breezy, e tāle pese le whaamanuia atu ai I a te outou, o le ua manava wa koloki le kāta wa saini o le e alu le tau whale, wha mole mole, au e ke alu maave se mea ko kingo le whale whainga luenga. Moino. Kature lang isa iliman.
Sia uva. Ere da. Pa fianga su filo yo le bada mo nga luenga ia fa pe fo le nga ngai fo Fvaiva le te do. Po fe la vale te do lo e fa longo mai ai. Po Samoa, New Zealand, Australia, Hawaii, America, po so se tafa le lalolangi. O lo e ngalue, ma e wha longo mai ai, o lo te mawa tonu tuato o tele o lau Australia, ma lau America lea, o lo o ilunga le tātou por kalame. Pule Ronnie Ngale, fa pia fo i Cecilia Alopopo, o to Fasio, Cecilia Malo, haftai le mafuta mai, le fo i vaenga o Pastor Fule, talofa Pastor Fule, Kalala Venus, alo se fua, yese fa vaonga, talofa lo sunga le fa whengainga, ua lo aso o tātou le whelai, lau sunga tui sa mau, leo wamai atu, leo ailo tofi to ina i le tātou le awhio anga o leone, i Amerika Samoa, e le mawhai o na whangaroina lau sunga le whawhengainga, ia ma le tele fo i o taimi sa tātou ngā lulu e ai. Le Fvaiva se lau iwa se fulma le tolu, se tasi o mea tā ua na whanau mai i le nātau sanga le iwa tolu. Na tātou ngā lulu e ai, ina ua whaato a whaavai le siufofonga o le Pasifika, le radio 5:31 p.m. The Voice of the Pacific People. Le leitio le lima tolu tasi pi le Fvaiva se lau iwa se fulma le tolu. O le tausanga fo ile na whanau mai ai le ulua i aso sa whinau i eitanga ta Pasifika sa o se ai i le tofinga. O sui sufono o le Pasifika o le teimi mua lea. Nga whanau mai ai fo i. Ma le Pasifika Festival le whai ai tausanga umalava. Ese le tā ua o nā mea aleu te wawai atu whamalo i lau sunga i le whawhengainga. Reverend Yese Whavaonga, ia whapewho i le whaletua, le nofalo ma le mambalu o le ekalesia o lo o ngāru rue ai i to tonu o leone i Amerika Samoa. Ia vai anele malanga atu a le sunga lauli al mali atoa, ia whapewho i malona au waa o le whatutu e le atua Samoa utasi le malanga atu le vaiaso lea, le a whailawa, ia ma wha lawi lo atu fo ia maua se awa no lau sunga le whawhengainga, ia e siasia ni ai i le sunga lauli al mali atoa. Patalo whatupu ola lo ia, alo li le soifo manuia, mai tarofa le ulua i le ataua. Ia, o tamo le tonga asa talo whae. Ua tau na taofi ma wha muta le polkalame. Awana ito e maui ni tangata ngā luenga wha vai teimi. Po seasonal workers, ma le tele o whalawe lawe. E sa o voi oi. Ia, ai whai mai. Lewe mai ia tupu ala loia. Sa tauna e alu o eo le tamatu ai o le waiti. Tātou aua mōta. Ia, ai le mwhai o na ngalo ia langa sa whai ia le sisi ngā fua le tātou. Tātou malo tuto tasi le nawa i aso. Ia, o fiu e whai atu le fionga i le konsula. Maria lau fionga, i le tama le malo. Vai sisi o le whanu whawhautua e sau e tuto to o le aso le tuto tasi o Samoa. O au te malanga au te savali i le se lautau sanga talo na whaavaile la kapi tono le matonu. Langa te lele o sao lewa no talo i le au tele o mau amota. Ioi, a o talavo. Ia, le nāla. Ewe mai, ia kama kuai o le white, kama o tūvao, talofa tuola, tipi, lo ia, tua i le mafua. O nei Brisbane, alo o mātou tapua i ma mātou tali e tuai. Talo whae, ia, whaftai tupuola. O skei liu sione. Pea se papa kiu liu le, whamai ele lila, skei.
Malol se fo mria. Sydney, Australia, o mātou mata mātou tali e tuai le atou sa vea. Sunga ato lolo, o peteia lolo tu mui. Watching you from Melbourne, Australia. Toso Aquino, talo falava. Watching you from Germany, okai, talo fai. O tasi on the side, talo falava, malol se fo mria. A pelu tu mapu, talo falava, maka aku I Sydney. Edward Jr. Lominga Matafeo. Talo falava malole se fo mria. La e pasefo, ia fa perfo I Jocelyn FST vanga out. Talo severe watching you here in Auckland. Yeah, another local girl, Jocelyn, watching with you. O pa I Miss Pati, talo falava. Anna Valoti. Yeah, lele, Aniva Nico, watching you. Pa I Miss Pati, yam auto umala. Fa malulu watu wale bon stato tebi male ta ia atsi. Mai le tato fale ta vale o le Henderson Cars I masalo ai wapisi tele te mai tai. Ai wala au ia atsi pe fai te fia maua se so swani e maua I se ta vale taungo fie ia male fa tuaina male le. I masalo tebi nei. O le teimi o le timunga le anga le talo le tau ma le tau malulu. Para au telefoni le se togi o valu salau fitu tasi fitu tas ya le olena wala au ye kuli mai se upapo se sa vaku oe ke alwa ko maka ka vale la ye o tonu ole lotoa ya le na o lu tas ole o valu salau fitu fitu tas ona o mai le o la utala noa ile le wo baba ya tune o le nale ua whaasala lau I lunga o le circular ya pa o le upenga ta whailangi ale malo e a le avanoa whainga luenga o le sailinga o se komisina o leo wa leo ua mautino ne ia ua maea ia le konkalate a le ftelenga ia au longo Filipo ia o leo samoni ia tea ia o ia foi na te whaia upo le anga sale a tawafa pia foi le mamalu le to whamale male mamalu le whale manono I le anga le tai ia leo wawai atua umale kon kalate wa outal tonu ele mawhai ona to extend le kon kalate lea ele iei fo se malo si anga o lo iai le malo tausi leo o lo iai temi le nei mawhai ai ona la tu toe a whaawawina le konkalate pe faise extension o le konkalate le fionga. E le komisino leo lea ua mai a lona taimi o le konkalate. E mafua na whaile tala le na leo te teletonu ai. E le mawhai ona ia toe e le whainga malo tau ave la I nei ona faise extension. Awa e tau na se e fo ia le komisina, le sui komisina o lo iai, vai lua sui komisina o lo iai. E whaawau le ngā luenga. Ona o lo talitonunga, e le ise malo si anga o le whainga malo fia me, malana kāpeneta o tau aweina le whainga malo whaawau le teimile nei. Langa, o le na le pasia le tala le tupe. A whaila o le pasia le tala le tupe. Wa lai ona pa le malo. E le mawhai fo ila. Ona whaanganga se tala o le tupe. Po o se vaenga o le paketi. E whai eile totongi o le toe whaawawina o le konkalate. Mo sina vai teimi. Or a temporary extension of the contract of the police commissioner. Now I see it. It's now being advertised on the government circular. Net. Ia. Tātou nofo la mamate tu. A waso stemi fo iai ele fionga ele tu mai tai pare mia malana kapeneta se fai unga whapena. A wa o leo o leise paketi. Whaanganga e whaawawai o na whaawhainga luenga ia pe wha te le fo ile konkalate whaawau mo sina taimi le tu mau.
There is no budget that has been allocated or set aside for paying that temporary extension of the police commissioner's contract and employment contract as well. Ia, me tā wala nā. Ia, tātou mata I tuina le nā tūlanga, ia le mea le nā. Ia, a whai se whai unga whapena, o le no winga. O le no winga o se whainga whasol tu la whono. Ia, tā whai o le mea le nā walanga. E leise au ngā, e wha awawai o na wha o na toso loa. Le tu mau I se kon kalate. Ai le ai se tupe o le paketi na wha anganga. E te tongi e le mea lea. Do you see? O nā la le e tilo atu nei. Iai. Whatalo watu e ti mani and sia la taua so alo le so fumanuia. Precious soul. Beautiful Savai. Are you in Savai, Precious? Precious Letty Lotam. Talo fai ma lotso fumanuia. Any connection to Ta'alo Tam? Watching you from Melbourne, Australia. Erica Famuna. Talo fatu Tuafono Shepherd, watching you from Samoa I Fleula. Talo fai malol se fumanuia. Sofatasi and Maureen Tufele, watching you from West Valley in Salt Lake City, Utah. Ko kai ma maule me a le so sale ne ya te utou malo iva o lau I ula Olsen talo lava Haisavia, watching you from Sweden. Wow. Fitu tae au e usu ai fo I ngā ruenga ne yaso ve vela lava matou le sama I nei. Wow, iva talo fatu lau I ula Olsen talo lava wishing you good luck while you are living so far away in Sweden. Rosie Laver, talofa Rosie. Whamai, tawea, whamulmura po whewha ia le whailua inga male sui o ngangai whamunga numera mua. O lea sovalu, o lea whaatino ai le tātou whailua inga le nā. Ai masalo o le tai au. O lea au toi longo atu. O le tai au e whai ele tātou awa, e pati ele tātou awa usu, e whaatalofa mwhawhiloa iai le ftelenga le li o le tū ia la vea. Lau a folasa, Paulo Ioane. Ea, mai ale nā, whaisina malolonga, tātou whailoa I e loa le tāo le valu. O le aso valu le nā, o le aso whareile. Ele no whanga o le Tausala nightclub, tala fai toa I le tā o le afa le fitu le fiafi I nā I le taulanga whatau o mangele. Longo atu Rosie ia o tātou ainga, ia. Ma whaalawi loa iai ia le no whangala. Tausala Club I le aso valu, which falls on a Friday. Ko leta waia tālo whalava maloli le soifamduia, haftai le mafuta mai, vea toma. Hello. Paulo Tiseni, ia, wapea fo I le vao tō lei, matapula Iulio. O le vao, o lo o mātou mata matatu, mākou kari e aku ia ke oi Melpone. Patalofa atu fo I lo uso e lo le sio mika, ma le filtua, ma le ainga lii, ia po le sunga fo ia Rupena, I nai Brisbane. Talofa lo fionga fonti, au loa, ia ma le polokalame tuli la au pufo e le tōtele o te ngata pe a fia kalie. I whainga fonti ma le tūrisi Samoa. I Brisbane, Australia. Nā lo lava. On sa'i ma le lava pale foi I o tātou Fvaiva. Molly Va'a and Daisy Apsala watching you from Melbourne. Talofa brother. Nā lo le soifomria ia te oemele viltua. Ana valoti tau ili. Whemai. Pe tau nuu mai la whea I le tātou whaipule o sa fotu. Tau nuu mai le tātou whaipule po o le aso tofi. Ia. O le alongo atu lava. Ai o le aso wharile nā tātou te whailoa iai.
Se nara tui atua, talofa lava. Fili mamea lelei, Tony se nona. Watching you, brother, from where? Melbourne, Australia. Peter Stowers, for me. Whoop, matole, nei South Australia. Fatalofatu. Evangelist Rarotonga Miti, talofa lava. Felete mai mo mai talofa. Peter Stowers, watching you, my brother, from Alan Harrington, from South Australia. Yeah, lelei. Langi tainefu mote. Alo. No, mai leo lau tala noa le mata upulea. Manatua. Le vai aso na sei mawaiatu nei. O le as whareile i a tātou talafou mai Samoa. Astofi, na tau whai ui uloa. Le whaitau ina o tātou tala. Mai i le fionga i le alori i angal malmana tuman vāo tanga vaia tipi au tanga vaia. Tau whai uloa, ai lau mai lo ma le tusi na au mai. I le matanga luenga o tupe, le treasury. Ma o le tusi le na toi wha mausali mai. E se fina ngalo o le fionga i le tumaita i lo i asili. O lo o wha manatu ai i le fionga, i le fong of talai, ma le sui fong of talai. Ia a ia inga wha le tula fono, ma fina unga wha le tula fono. E tau fi ai le tutongi le fong of talai, fatasi ai ma le toi wha fo i o le ta vale. Lea na wha ngai le fong of talai, fatasi ai ma le sui fong of talai. Al mea la leo te whai atua nei. Na uma na tali i le fionga le fong of talai. E le ngata na tusi mai fo i male. Means taho tupe, lauti muia, a fo wale se vai. E wha mauti noa ai fo i le toi wha fo i atu le tavale. E lua la me i watu la i mai nei. Mua mua. Ua tali atu le fong of talai. E le ai. O e toi tilo tilo le le. O mai la ia le ma au mai se fautuanga wha le tu la fono. E ma whai ai o na wha maonia. O le mea le tau na whai o le toi wha fo i atu le tavale. Ai e moi fo leta. Kua wha o ngā atu le KC. Mai New Zealand nei. E wha manino ai le vaenga o le whinaunga ale loia silia Samoa. Ala la le nā o le ute whasiringi ai. La le mea wa a mai e ia. Ia se KC mai New Zealand. Na te whaia se whai unga. E watu e le loia sili. E le whong of te lai o le mauta ma le palemene. Awa, o le mea le ufete na i nei i. Le la wa ave le tava le whong of te lai. Mea lau whatu i oi i mulinu. I le ofisa le fono. Ai wha o ngā pēa le mawaina o lona tongi. A o le awhionga i le sui whongwhtalai e ave le ta'wale. Toi le ai ma se tongi e maua. Si sila ia. O whea la le paia inga e whaatino i le mea lea. A o whea le paia inga i le whaia ai. Ina ua le sa fia mai ma tito le malo o tuile epa. Ai sa faa wau e ia le malo tausi. Sa faa ua wai o le tutogi to le fua fafis. Ma mauala na ta'wale. Ia whapea nā fo i ma le sui whongwhtalai. Sa iai, nā fo i ketsi. La le mea o sui iai le melea. Ai whai mai, leanga o lo iai ia tū la fono ma ta iala ua umona toe teu teu. A o le tusi fo i lena ta pena e le whailau tusi o le fono. E lua tusi. O le tusi e le whailau tusi o le fono. Ma le tusi e le fionga le whongwhtalai. Na ave le teimia tasi i le fionga i le au malu o le malo. O le tusi e le whailau tusi o lo whapea atuai i le fionga i le malu o le malo. E fio mai. E whae e le tofi pāle mia i le sunga i lauri i le mari atoa.
Malana ka peneta awa o lo o ia te ia le whainu mera te le atu. Nai lo le whainu mera o lo o ia fia me. Ma le vaenga o Samoa poto, political party. Ele ia mana ia ele fionga ile au malu le malo le mata upulea. Ona lona tali tanunga. O lo o ta ote le whaavai. Ua na o le tamaita i pale mia na te whaia le whautuanga lea ia te ia. A o lesi tusia le fionga ile sunga ile whailau tusia le fono. Le fionga ia witi me sa tama. Whai mai, o lalo o le puipuinga o le whaavai na whaatino ai le tula fono le awhiv se lau onas fulu. O lo mai tauina ai le tula fono le nā le malosi anga i mwhai ai o na whaau au pēa le tofinga o le fonga whatalai ma mauala na tāwale, mauala na alauni, mauala na tongi, whaata se ai maisi whaamrianga. E whaapena foi i le sui fonga whatalai. E malosi atu la le tula fono whaavai o le awhiv se lau onas fulu na fau i ai tu la fono whaatonu. A whaila o le whaavae lea i ai tu la fono whaatonu. E malosi la le tu la fono whaavae nai lo tu la fono whaatonu nei. So, in other words, we're looking at the statute versus provisions. O le whaavai au tū, ma tū la fono whaatonu. Amendments. Amendments that provides provisions for the legislation and the statute, the act itself. Alana mele o tu like mine. O mana tuli e se malinofoa, wha malo lo malinofoa, su e se me tuli e le fonftalai. Su e se me le wha vai. Whiato wha isolo ai le na foa ma le mamalu o le fonftalai, o i o le pulu o le palemene, ma le mauta. Aia, mal me le whai. Lea whai ua tau mawhai, e tā ofi le tutongi, tā ofi. Ma le tā bale. Anu sa ea. Anu sa ea. Nei mea ua whaatino pēra whapea. Le mawhairong kuri ia, se i marika vale ia sa vali lako whalema. Vali lako whalema. Bale whakausisi ang telefonki. Ta ino e. Lelei, ale a tātou ua vai foi a si toi sa ili tasi se awanoa talanoa tuail to mai tai o ati. Mai le tātou whale tavale. Henderson Cars I manukau mapapa toi toi. Don't go away. We'll be back. Coronavirus made the world die. Many questions to China. Many questions to America. Many questions to Professor. Many questions to Doctor. So many people suffer all over the world. In effect of the virus of corona. Please love, please love, please love, please help us all. Yeah. Please love, please love, please love, please help us all. Into 2019, coronavirus made the world die. Into 2020, coronavirus
questions to China. Many questions to American. Many questions to professor. Many questions to doctor. There's a million people dying. Many people crying. No more flight to the other countries. No more visit to the other nation. Tears of love, no time to visit the family in your pollination. No more travel all over the world. Into 2019, coronavirus made the world dying. Into 2020, coronavirus made the world dying. Many questions to China. Many questions to American. Many questions to professor. Many questions to doctor. Please, Jesus, we need a medicine. So many nations, they need a visit the family. Please, Lord, heal the world in your name. Please, Lord, we need your holy name. Into 2019, coronavirus made the world dying. Into 2020, coronavirus made the world dying. Many questions to China. Many questions to America. Many questions to professor. Many questions to China. Why? If I just take it, my low, my quite attack, they do my idea, some music is fast. Mga omiel is zigzag, yung iba'y famay, waperi na flippy attack. Oh, you bet, abo kalilo, famay mo zigzag, ligay nyo lang akilit tap. Yo, ligay nyo lang akilit tap. Paloy na musika, kung ufan kalapu, lungaw kalingan, palungaw le o makase, paloy na musika, so once from abroad, I rip a mini dog. Tramped in this campaign with my Usos love. I'm fortunate enough, I'm about to slip the slug. But if it really have to get the 9 in my glove, yeah, straight representing pack when I'm ganking. I put some enemies fucking up on my Franklins. My enterprise is edified, the mission to survive. Bow to 100 before you can be recognized. I'll be rise every day. Somebody's in the house, or so you know, or so might. Now it's my turn to keep up with it, cause I'm hype. And if you would find my mango, you system on my road. I'm trying, but the system, I just take the for soul. So to all you things, my ladies that are chilling in the house, save all your fools and just use your mouth about. We've always been taught what we're doing, just into winter for being down with a Sam. Use a pump, not a Mac. I'm living straight up home, so you let me too. Got 7 out of 10, was it pumping in the country? This house, you so I did that before. Give me your foot, I don't need the gangsta bro. Paloy na musika,
to the music and the flow with the BC. Say Fvaiva be a town, it's go for a ride. Le mga mbia na malo vale, ma le fio le vale, any for that go for pipi ilo maka. Too much ka over the fuck mala. Show some respect and love one another, but no more kauna malama. So yay may koi try yay. Abi iske pushia palai, e facts lo yay. Abi a town, sit yay ma e cha cha. Follow farkalapu, chamo farkalapu, lungo kalingas, chamo farkalapu, lungo le obala se cha cha. Follow le musica, chamo farkalapu, chamo farkalapu, lungo kalingas, chamo farkalapu, lungo le obala se cha cha. Follow le musica, chamo farkalapu, chamo farkalapu, lungo kalingas, chamo farkalapu, lungo le obala se cha cha. Follow le musica, chamo farkalapu. Father dear, are you listening? There's so many things I want to say to you. Father dear, are you listening? I just want to say those 3 sweet words that I love you. There's so much more that I should do, and I should really be thankful to you from the bottom of my heart, that I really do love you. Tonight, for Elangona, it's
Ia le na whawhiwhianga mai le uso ia King Whaipopo mai o i tanu malala. Talo whai fo i le na uso ia. Ia, o le ua tātu. Ia, boli e tō ia lo whaanga ma whaamnianga fo i ma. Ia, i whaano noanga lo whenga i nei ma le tātu o tunu. Ia, ma mā singa o lo tūlai mai. Ona o le a, o ngase o mā lo. Ai, o le fasili tele lea tūlai mai nei. O whea la o le malosi anga o tūla whono nei. O lo au mai e teu ai ia tūla whono whawai. Statute or an act, a legislation, amendments and provisions. Le la o tātou o nei la peila le tūla whono lea. O le tūla whono whawai. It is more powerful than the provisions. Pōni tūla whono tau whātun tonu. Le voi la o mai i le tūlanga ua mai ai ia le vaenga o le konkalate a le a fionga i le komsino leo. Tātou tū nei la ma mātai tūina. Po le afo i la seisi tūla whono ma seisi o na malo si anga. Ai mai se lava ele rule of law. O le tūla whono sili, ma le tūla whono autū, ma le tūla whono whawai. Pe a whai nei la na pa ule talo le tupe. Ai te I ua toi wha wau. I have nothing against the Commissioner of Police because o le tino toto a ano maivi. Ai o le e mata I tūina. Le tūla whono lena mai nei e whai ina ia ave ese ai le whonga whtalai, ave ese malona tofinga, ave ese ma le tāwale, ave ese malona tongi. Ala le nā ua siringia I pēl ma tāpu le ālela tātou nofo nei. Ma tātou mātai tuina. Na mai tauina I le sāwalinga ma le asisinga atu le epa ma le HRPP Io ulau ele o lo uitu ma lo faleata, le tasi ma le faleata e lua. Vai atu ia le su o le tama le fale le sunga le matai, a fio fo I le fionga le whaumuina. Ma lo la tau to wha o to o faleata, une ma manu le ua whapena fo I ulumba. Ma ale, su fo I le alo le malia toa I le ulungia. Ai mai se fo I o le mamalu le sa whainga. Whaleata, ma le ngafa. O le mele au te whaiatua nei. Wa lea la ua wawaiatu nei. Ina ua mai a le tūlanga. E mātutu a sui e tutu la I mai whaolioli mai tonu o loo I tū malo. O le fo I ai ia manu le ua pale tā sala. Tō vale. O lo tū lai mai I lalo le fua a le whatuatua I le atua Samoa o tas. A le fo I ai to ina mātua I o tū lai mai manu le ua. Ma one. A o wawai atu I ai. E tū tō tasi I le tō whai a one. Ai le mai tau le asoan le la. Ina ua whai ui u ma mai a ia le whailua inga lea. E mai tau inai, le whailua inga lea I Malai. Le peo ma vai tangutu. Ia le whai mai ia, le whai pule o whaleata le tolu ia, po le sui o whaleata le tolu. O le wafu, o le atoe whaatino, ai o le a ave I vaitele. Ai whai mai au lungia, lesi sui whaolioli. O le wafu, e whaau, ai whaatu I vaiusu. Ia na whatotoa I ala ia lea whapena. Si I hoolo I le taimina tūla I mai ai, ia le sui o le sāwha inga. Awa ia le fio o le tupufia. Ia whamuina.
Lea lola na whete na ia I loa I le launga. Ia, o tani vai o iei se mea whapea le tulanga. Fo le leo, o malanga ia o lo wheo ia tuai ia. Le whatuatua le tua Samoa o tasi. Ai, o la utala le la la whai atu nei le mata upu le, le wafu le, ta ua nei whapea. E maua I ngā luenga. A le atunu. A le mea moni lava. O ngā tai lea, o le ngā tai whale lea. Ma luma maota o whale ata lea sa wai whaatasi ma vai tele whapea fo I vai usu. A whai e toi whai le wafu lea. O le ngā tai whale lea, o lo tausi ai le soifua o le tōtelo I lātou e no nofo I lungo o le ngā tai whale lea. O le tau mafa e tele sa masani o nā ngā I ai le tu malo o whaleta. Tasi, lua, tolu, se I o le wha. O le tanga tongo wha sao ina, ma ele wha sao I o lo I ai ina. E o lava le ngā tai whale. Le tonga mango, ma le tongo ngā o lo I ai ina. Lo wha whai lele ai le tele, o fingota wha whai lele ai le tele foi. O ia, o le matai ai, o le I tu malo o whaleata atoa. Mana tua ai lo loto, le pese le tina foi lea, o le sunga le whawhia ngainga. Ia ile to ina, Reverend Elder Talia Tapaleao, le usu mai ele aski. Siona pau e toso I le vaveao. O au tau langa ua ola ai tangata. O le mela le tupu. O le tala noa ma whaasoa I tangata umo le tu malo. Lalo fo ina nā lai ona whetotoa I male tau wha I a lea tinu. Wayne so yalo Wayne Fong. Le fo I whina wina whamai e maua I ngā ruenga le tōtele. A le la o whai atu. Tusa lea le whinaunga lea o le wafu lea. Ma le mea lea no ai le tapipi oi. I le wa au fonti. Ma polo misi I ai. I le ono 10 miliona mo le tupu. Le whainga o le awala. O le tano I lalo le maunga. E eli I totonu o le maunga. O company e o mai e whaatino mene. O company polo fesa. Whaapitoa lo lato wanga waa. Ma o masini lato te whaongaina. These are huge contractors, professional companies. They will come, if they ever come, are facing out when a telephone infrastructure. E o mai ala tau, ma ala tau tangata whai ngā ruenga. O ngā ruenga te tele la ia, e whapitoa o lātou wanga waa ma o lātou to mai. A mauairi ngā ruenga o tātou tangata. O ngā ruenga e polonga ai o tātou tangata. O lau ngā maa, o wha putu ngā maa, o le lau ngā vai. O ngā ruenga mamafa. E la matia ai li soifua o tātou tangata. Ai whewa I masini, tamasa sao ia ba tamamatu na au mai e whaile ngā ruenga. A o le ale tutongi, o le outsource the most lowest. E tutongi e o tātou tangata masalo e pa ufo I le lua tā la, 5 sene le itu la. A o le mamafa, ma le polonga o ngā ruenga. Now, we don't want our people, our local manpower, to be exploited and become slaves. Pei oni polonga I le whaatino ino ngā ruenga nei. E ono oti e le tangata. Ma le lua tā la 5 sene lea. A e fia le mele pocket e saina po o papalangi ata ma mai leo mai e whewa I masini. Awala le mele nea le ino whai atu. E o mai company pe a whai e o mai. Ma o le mea.
ma mai o lātou tangata e whaatino ai le mea leo. Ia e toi fōi mai ai le mea lele, tala noa mai ai i le tōtele. Ali le ia tau, o la le mea o koe sa vali ai nei. Ai se a o toi sa vali ai nei. Ele i whaia whapea se mea talu mai le whase fulu tau sanga o tūtū lai mai le he ropi pi i le whainga malo. They never walked. Ai se a mena la ina le sa vali. Ele kei tangata. O le lātou upu, o lātou ngā luenga, o le mea le nā na wha moe moe i ai. Ai se a. I le i ai ma se anawa tau ana tūsia i le whase fulu tau sanga watu anai. There was no written manifesto ever written 40 years ago. And I told you the history of these things such as campaign periods and also manifesto that were ever revealed in the last 40 years. Maybe it's a mel. Ana le ai nei le whainga paloto le lua afe lua sifurma le tasi na ti tō ai le ulu le whainga malo le chapipi ma le to ino tu le pa. E le mafau fau. I nisi mafau fau nga fau. Mea uma na whai i mafau fau nga o le sunga lau le mali ato. Le wa tau nu uisa la whai. Le wa tau nu uisa la whai. Whai mai le. Whai mai le tala le. Ale la unga i sa la whai. Tu le epa. E loto maulalo. Ia e loto maulalo. Ma ia aua nei e taui masui. De la unga le nā le toi ina matua le sa tū le tō. I wha sale le anga. Numera mua i sale le longa. Bania apo inga. O le sola, le ua wha mautu ma iai. O i lato uma o sui ua mai a ona le stala. HRPP 5 ma le lua. Sui whaorioli ua uma na le stala mo le whatuatua i le atua Samoa ua tasi, ono 10 ma le tasi. Mai o le whawhita uli lea na o talanoa atu wai lava, o le ao o mawhea ngai ma le whatuatua. I le teimi e whai ei lana whilinga o sui e tā momoe i le whai ngā pānota lea o le luafe luas fulma le ono. A leo o leo o iai a leo o wawe whai le snap election. O le ato tele i lato tusa lava po o le atoa le 5 tausanga le paia inga. Ai o le asida sila iai. E a ngā i mai lava tangata. O le mea le nā e tali tonu wai mapine i ei le tala. E le whaititia le tali tonunga o tangata. E le te tau ona toi fo i mai. Seisi whai ngā malo. Ai toi fo i mai le whaatuatua i le atua Samoa ua tasi. E whaau lana manifesto e le i mai a ona ausia. Sui la nei. E tapipi 5 lua. Fast ona 10 tasi. Tu mua mapule e tasi. Samoa Democratic e tasi. SUP Samoa United Party luas 10 Samoa Labour Party e ono. Independence fa se 10 Soi fa oliori tutu taitotas. Fa se 10 Ona mawai lea. Ole alfa inga male atoanga se lau vivas full. Sa se lau vivas full maletas. Peitai. O lea o longo fa tutuila lea tunu ma Samoa ma le langi atoa. E tasi le sui.
ua alo ia le whaamatu ese o lona swafa o le a le tau wā ai tu inatu le avanoa e tau wā ai lisi o na uso o le a fionga lea i le tamasa tuala. Le fionga ia vui to le foa masina mua sione tu inatu lana whaaloalo. Ai sau se tai au ma se malama. La whaafonga lea tunu ule mātale noanga lea stona ia sau nei. Ia, ma le fionga ia vui masina mua to le foa. Seina fulama. Na mafuanga. Ia, a lea fo se tō wha i le fionga. Ia vui. Ma lona nau ta inga. A o le wha maoni fo i o lana tautonga ua whaatino. E tū maupea. Lona lalango. Ina ia manuia le wha moe o le fionga. Ia vui sione. The campaign period is now fully fledged at this point. Fast in Savai. HRPP, the same in Savai. Was se fului tu malo o leo mai o na asia. Ele whatutu e le tu Samoa utas. A o le foi walongo mai. O se aso le nei mai aso. La tau nu uai le fionga le sawhapito po le pale mia. O le malo tau ave le teimile nei. O le atau nu uai fo i lau whanua ma ele sa o pule ono i sa la fai. A le mai tau ai i le atau sa vea. I manifesto o manu lau ti ma ana vatau a le totolu lea. O le FAST, HRPP, ma le SUP, po le Samoa Uniting Party. E tai vāsanga tutusa le tele o mea o lo o fua ma ngā i ai le whaatatau. O tupe lava. O tupe lava. The three political parties and their manifest of HRPP, FAST, and SUP are nearly the same. In a sense, the subject matter to all these manifests is all about money. It's about money. It is a selo talana batu. Ile whainga palota matau tia le nei. O tupe lava ua fola, o tupe e fola, o tupe lava e fola. O lona e se senga. O le au whainga o le tupe, lua. O le awala e whaamatuu ma whaasoa i le tupe. Lea lava na tau e tule e pana le la. Le siu o le lato o nava tau. O le mai o le whainga panota. O na iaila ia leo lesi ono masina. O lesi ono vai aso. To e wha popo atu iai maisi masina. Se ia o lava ina atoa aso e se lau po le tolu masina. O fono lava, ma fono lava. Whato atau whaavasenga la ia lea o se teimi. E whaamatu ua tuai ni whaamnianga. E se senga lena. Within the 100 days when they come back after the sworn-in ceremony. Na, tolu masina. A le talitonunga le au mai e le whatutua i le atua Samoa Otas. O le teimi ai e ta oto mai ai, le mai au le whatautonga, fono le kapeneta, o whea matanga luenga, lātou te whaatino ina, le whaasoso ina o tupene. Whether it will come from whatever department, whether it's going to be
Samoa National Provident Fund? Who will be the administrator of these funds? Whether it's a direct transaction from the government or there will be a new setup of a welfare state. O maua mai. Peo le a whatūlanga ina foi, seisi matanga luenga, e tai fōringa mai, ole Work and Income Support, the Social Development Ministry. Whawhewhea na whaasoa mai, awa o le tele o le pensione le, ia i le teimi le nei, o loo whaasoa mai e le Samoa National Provident Fund, e le nupi wha. Ia, po le whaasoa mai le Treasury, po le Office o le tupe, pe o le whaasoa mai e seisi, la lao se matanga luenga fau, e whea ngai matupe nei whaasafua i tangata. Wawai atu i tu malo o whaasale anga lima. Huge drama there. Yeah. Hau lea maua le tali, i le mawhailoa inga, i le tau le tasi, i le auri o le astona, i ma le fionga ia vui to le fōa masina mua, seina fulava, ina ia manino ai le mata le vai. I mea ua o i ai le whaatalanoanga. Alona i tu malo, ia whapena fo'i, ia le sui wana ia tui nātu iai, lona whātuatuanga. Ia whio anga nei o lano, a sanga, puapua, atu le lainga sa tuala, ia whapea foi saan muri anga ma le matua ia malai ulu. Tele lava, ia le tūlanga olo ta oto mai ai. Ia le mautonu a mele. Awa, o le si vui leo le ata mo e lewa ave iai ia le whaatuatuanga o vui masina mua. Na tau wabu mua foi. I le paloto le lua whelu suma ta safa ia ina ai foi. I le fionga a pesta vai fou. Te vanga. A lela ua toi li liu mai, sau e tau vai lalo le fua. A le whaatuatua i le atua sa mo ua tasi. A le mea le mauti noa la le na. O se whai unga e tulai mai. Ai au te tali tonu. A whai e moni ma wha maoni. Le tau tinonga a le sunga ia vui. I inga sione. Lea o ave iei le wha mumua. A le fionga ia vui masina mua. Tole fua. Ono uloa lea. Le tā ua o le wha maoni o le tau tinonga. A le o le tamo e i le palota mumua. I lalo le fua le chapipi. A o le a seisi. Manatu. Ma seisi lava. Mafua anga. Ua li liu mai ai e tamo e lalo le wha malu. A le wha tua i le atua sa mo ua tas. Nai fesili na. Wha tupu manatu. Ona toi o mai leo la utala noa le mata upu lava le nei o lo fitoto a i ai. Ona o le saunoanga ale tamai tai pale mia. Na ua watu fo i le asfareile ma le astofi o le vaiaso utua nai i le tātou por kalambi o le nganga ifo Fvaiva o le tenu. Saunoa lava le sa whapito le fionga ia fio mei.
o le pāle mia, o le mālo tau ave. Na ia whapea mai ai. Ina ua whaalawi loa. Le anava tau ale Samoa United Party. Na ia whapea mai ai. O le fatu o le malepe o le fatu o tua i le atua Samoa o tasi po o le fast na mafua umamai. I mōlianga o le tūla fono whaasanga ia lauli. Lesi foi vaenga o lea sauno. Ana ia whapea mai ai. E le ai lava ma se mea ala auli malana vaenga. O toi whaia ia Samoa. Se mea o ngā mo Samoa. E lenga fōi o le nā ua vāle whongatia. A whaila ua ave ese uma tofi min star, ma tofi o min star langolango. Ave ese ma tāwale, avatu ma telefoni, whaapa u ma tutongi. O le ala le mea le a whaia uli ma lea vaenga o nofo atu i. O lea o see i o i le to sfulma to lima. Male to mai tai parimia. Le malo si anga uma. O le kapeneta ma le malo faa wau o le mainanga ti. Por se vaenga o le malo to lai titi ai pule i tangata e tō tele. Le ala le na. I lau vava ai atu i le tō tele o tangata. Lea fo i walau fetoa i ai lava ma fetena i ai upu ia e lalafu. And I don't think it's going to work for her campaign. It's not looking good for her. Awa ana o ufo. O te le to e fia maua se te mia ta wei le ingoa. Now you're on your own. You have a political party now. Move on. Move on. Ta tia se le ngō lau ni la tau I lo tali tununga le nape ana o leo te la unga ma te ia se. Se pati wha whai. O le wha toa umanea na malepe ai le tātou vāma vai luaina. Wa ina le si tu a leo o te ia tu le si tu. A o ia te au le te inga o le malo ise whai numera la ititi. O lo tali tununga le nālanga lere o tau nuk mai. Le aso le whainga palota. Ai le mawhai lava. Le mawhai lava. This will be used to weaponize the election. O le a whaonga. Ia vaenga o saunuanga ma tulinga nei. E whaaleanga ai langona o tangata. Ma le whainga panota, ma le whainga whilwhilinga le nei. A wo tali ai lauli. O tala ia ua momori mai le teimi au le wha alawi lo ina le anawhatau. O tala o le tau whaaleanga. A le mea moni. O tufa ngā tupe ia le a whainei e pāti so se pāti po oilava. Ua manino ai. Le ai niu mea o le atunu u. Ma whaatali tali ai le atunu. Tanga le autu wanda o launga le atau. O Samoa, le atunu ua umo na tofi. E leo se atunu u taliola, ma se atunu u e whaatali tali ai, ma whaatali tali ini tupe, mani me tufa mai. O le atunu u e ngā lulue, iona whanua mo na lau ele ele.
E ngalua ina lona tofi na ia fua mai ati nai. Lea tātou ua tale pesele. Ia, mai le tamaitai o fale o tukitonga. Va ai tuitea Falaniko Smith. Whamaina tūsia whapitoa lawa. Mō le vaenga whauwhai. O le whātua i le atua Samoa. Malou alo whamoni. Te filo aina o so alofa mo ita se I e tau tino mai pe moni pele ai wana oa ulava wa e fili filia ilo uolanga upa I mai ele ta whamatala ina la mona mo o mia o winga tau sa afia ya avea o e mao ia tasilo ta fatu ma ia tu mau e marusali e faava mau o te faatali mo oe lo un fatu lo un se mafutanga mafana ai o ina tatala ai o te loto te lepea le lofa ia tu maulea yo winga fa alia e fa atu poina I lo fia fia I'll be waiting for you here inside my heart. I'm the one who wants to love you more. You will see I can give you everything you need. Let me be the one to love you O e whafonga le tautua ma oela si o whonga Samoa, le radio Samoa, sfu lima I watonu a mo I au kilani, e na ua awha tonu le tu la e ono, whawhiwhianga mai le mai tai. Whale o ki tonga wa ai tuitea, Falaniko Smith. O lea o te wawa I atu.
I le tele o tustusinga tangata. Ai maise o le launga le fai fe au le na fai nei i le motu tele i sa la fai. Fa te tau i le tautua a le sunga e lauli. Ma le alofa i ai le mea lena tula i mai nei. I le vai o le whangatia. Fa mai le tala le fai fe au. Lauli wa e masani i le saili o malo i lalo. Ma o lau tautua fo i le apa whano, ma le solo whawhano. E mana tua o le tautua le nā le tupu. O le tautua whaatupu fo i le nā e peo na whaia Jesu. I le mulu mulu ina o vai o na so. E iui ina ua le ausia mea pei ona iai. O le toe whaafoi o le nufo sa le aula. O le ave ina o whaife au le whaamsinonga e tutongi a lātou la fonga na whātou nu. Ma ua ave sea ele nā vaenga o le tu la fonga. O le awha ua waupea le sailinga, o le ami o tonu, o le maliu o le tama, tala vau o tu au. He mai le tala a fia me. Ai, whai mai le tala a le songa lau. Fia me, aua e te anu i le matangi. Wa umana batu ia te oe le tofi ma le faa lo alo ma walunga. I le loto atoa, i le tofi pare mia. Aua ne i ai ulu tua na i taisi. Ole si mea le, e tu la i mai i le taimi le nei. Lea le mea le fai ei lea, le winga lea o lo au mai nei. Na le liu ai fua, malanga le HRPP, e fai a lato tangi fa sanga i le fa tutua i le atua Samoa, watas. Fai fa le mea, oso le tau whawhewe, la le mea ua, le fasili na le tule mai, la uli, ale mali e toa. Ai se ale mea ua utou le oi, foi utou e faini utou tangi. Ave a utou mata upu, i le whaamsidonga. Awa o le mea le nā, lea laio na tupu le pisa. O le nofo a i ai whapea. Aolo iai le tula whono e a ngā i ai, ma ave i ai mata upu e tula i mai lea taimi ma lea taimi. Pe mai le profesa e masani o no whaitau i ana tustu singa. Professor Lawrence of Law. Power can rewrite history and the narrative that can make criminals become heroes to retain power. Lena, tala lena stasio professor o le tula fono a Amerika. A sanu whaitau le tele ona tustusinga. Whamai, e mawhai ona toe tusia le tala whasolopito. I le tele o tangata lātou te soli le tulafono. Ma ua talitonu e le ai a seisi mea e toi maua mai ai le malosi anga. Po le malosi anga wha vita fita, po le malosi anga wha upufai, lātou te soli ai le tulafono. Power can rewrite history in the narrative that can change and make criminals become heroes to retain power. Alau tala lela whaiatu. I anawa tau uma nei na whai.
O wana mua o whangaina le upu lea. The HRPP manifest. Male lātou another town. A classic using the word desperado and the word desperation. This is a classic desperation effort by a political party and prepared to do anything to retain power. I was the first to use those terms, desperado and desperation, and using money as well. Fautuanga muri le nale wa watu. Awatu loe tufoni tupe. Tua whaasanga le iane e whaonga. Ma'ai tupe na ma whaonga at any time to your own disposal. Ai whaine mele ai whai mātou sa fotu. O le fuskang. E ke alakang kamarengu uma whaile whaasalanga pe a whai wa kupe ai mālole si tangata wale tu atu le sao le tonga. I tangata uma. E o atu iai se whaamaruianga whapena. Mawai atu le whaasisinanga lea. Ta ua fo i o le taunu mai i o le sui fo i o samatau ma whala la tai i le mai asa fau. Le la o talo tuai e le a malu fo i o le maftanga. Le tu malo whala la tai ma samatau. Whaile tātou whono i le aso losfo ma le fito le aso sa asa nei. No whanga. Iwa Fatasi Dominion Road, Mount Ruskell, le Manhattan, leo sa tātou wheloa ia i le pō le astonai. A whio mai ma o mai lau tō whā. Le utanga fo ia wā sa tātou tāpenanga. Mole malanga mai o le tātou sui whā o lioli, le whatalenga ia tele ai whanaia asi na nai Christian au sange. Ta mui moe la tātou wheloa ia i le aso sa asa nei. Monisi wha mtalanga, whaafsotai ne telefoni olua o wha o iwa, fitu wha o lima tolu, fesili mo lo whono tu ua ala pati la vea. Nā, toi whaafonga le telefoni le nā, a le tōwhai alo whono tu ua ala pati la vea, olua o wha o iwa fitu, wha o lima tolu. Ai mole pa i o le tātou tu malo, sa fotu manase, le telefoni le nā pestata ma le langi le ulua i alii, le a taua sa vea o lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa lua fitu, le tā ua, tātou wheloa i malo tātou sui, o le a taunu mai i le aso valu, o le masina fau o kuso. Aore ngalo ia toi, Samoa le atunu tofi. E le se atunu utaliola. E le se atunu utalitupe. E le o se atunu e tali mea ai. O le tala le nā male. Male whaaloalo i le nei fo i vaenga. I le tulanga lo iai i le tāpenanga mō le tātou palota. E se au le palota i tangata. Palota no so tanga. Palota o le nau ina ia whātula i se isi vaenga. O le nau uba le tofo Samoa i le tausanga o le no whainga, pēr whātou sa tusa i le se fulu tausanga o le HRPP. Lofa mai le tua vai lo tusa sau tātou manuia. Tātou wheiloa i le aso atai au. Manuia ngā luenga o le sifpō, manuia fo i le taunu watu i mauta malawa, tali ngā sua ma osi ngā taulanga. O le nei e fiafi, ia whapena fo i mi whainga malolonga.
Ia afu ma tō whama le tua ma le whai fōi. I whanunga le lei. Ma fōlinga i le tua i le asua tai au. Leo whainga luenga titofi. Iang le lei le tua. Nā lo longa nei e whiawhi. Ia malau tō whanau no ngā manu a wā Samoa i tawhai fio le rangi ma Samoa le nei a tunu. Ua avea mau tātou ainga luna lua. Ta mamtina mātua. Lofa tele mo oe, ta au i leilo tino, maua lo malosi a mese ia le tina matua o le tātou ainga le fionga e fotino whamele. E sera a via, tina ia le tū, ia whapena foi, ia lo whaanga mōri pō, o le toe tali watu o le whanau i Australia, ia le tamaitai, ia upu, ia ma le tamaitai a Samantha, James ma o tau uma na malanga mai o. Anga leila tua whapena fo i lau whionga le swafa i inga. Po lau whionga fo i le swafa le malu tau ma oe. Ia ai maise fo i le tua whine a tau rise ma le sunga a samu. Le whionga ia le malu a tupe ma le whale tua ia Anastasia ma le whanau. Ia tele malolonga le nei e whiawhi. Ia, fa mangalo fo i se leo le o auna, fa fo i mai opu a lei a tau o savea. Ai, ia, man via fo i au tau o tāpu ai mai lunga o tātou o penga ta whailangi le Facebook page, ia fa pia fo i mo le tātou YouTube channel. Please, share and subscribe. And even leave me a comment. I love reading your comments. Tau te sila fia le lei ananga mea o te fia tele. E whai tau ia, ia au tau komeni o te loa e fo ia pena oa uina o e pele ai. Ave mai Peter Eleniko. Eneliko ve mai watching you from Park Village here in Swanson, e Ranui. Angel Nathaniel Talafalava, hello. Carolina Chong, Tassi Unsai. William Brown, ia ma o tau o lo o Kaisalina Tamati Tufunga. Langi Tanielu o ia tai nefu mote. Ia, nena. Ia, via tele. MJ Maxwell, Andrew Assam, ia, tau silinu o Flower Donahue. Ia, via tele le nei e whiawhi o te tu uautou. I le pese le a tau a savea. Lea, si koe su e le pese a savea. Ole. Leu soe sauia. Pau se mea ua o mou. Ile nei o fiafi. Ia, tātou te tau mawai. Se mawai atu po oi le malanga mai. Ia, ele o au moia ia le tangata. O le a whaima ave pasi. Fatali ai ia le pasi muli muli. Masalo po le sunga ia sau. Siu whanua. O le pese lele a tau se vea. E alofa atu ai mo oil ne fiafi matatu tau mawai ai. Well, folks, that's it for me tonight. Thank you for your beautiful and wonderful company as always. Those are the stories of our people today. O talanda, e winga i o tātou tangata. Ele nei aso, soifua. Pungisa fa'ape ona puniti o le la Wawa o le langi o le tingu fo i e le muta O fitilo na muenga ua tōwhai paloi mata Fitilo whai solo Wa le tau ai lona loto Leu so e sauia O le vainu lea e te tau mawhaina Papu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e laina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua au mawaina Whaalango mai Ilo utau au e te mapua
se fulu se nese I whaalawai A o se ato whangu Pela vai o se papa mafu Amu ia la sano Wa file mulo na masalo sano Se ia lo famai O lo uola wale mawhai Peu so e sauia O le vai no lea e te tau mawhaina Kapu mai le pauno Le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango lango mai I lo utau